Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lu ngapain diri le? Bapak-bapak dan ibu-ibu barangkali baru ini kali ketemu atau berjumpa kepada Bapak Menteri. Bapak-bapak, saudara-saudara, inilah RT yang kagak denger pisan. Maksudnya begitu, Li. Bodo amat. Maksudnya begitu. Kagak denger. Supaya ada pengertian. Kagak denger itu. Pasti dah, gua ada yang dipatut dah. Sekarang begini, kita lihat lapangan bola dulu. Yang bakal nanti kita pakai tempatnya. Misalnya ada alang-alang atau rumputnya kurang, kita babat. Tuh, maksudnya. Mendingan begini, Li. Hah. Nggak usah pulang dulu. Lah. Bener nggak? Nggak usah pulang dulu. Lah. Kita lihat ke lapangan. Ya. Kaset bener-bener kusut dah. Kan yang belah sini di sebelah kulon itu alang-alang banyak, Li. Gua nggak timpalin RT gua. Babat kita kerjain. Kalau ngomong jadi kayak kaset kusut selalunya kagak tahu akur. Iya, saya tuh maksudnya nih, nih, nah, nih. Misalnya nih alang-alang. Ini mesin bait. Brrr, des tuh dibabat. Nah, ini lapangan bola. Nah, tuh maksudnya dibabat rumputnya. Kegeblok apa? Kegeblok ninjo. Ah. Kita lihat lapangan ini, Nyok. Lapangan aja dah. Nggak pernah saya nggak ngajak tadi. Lu males sih. Pak RT-nya kagak denger. Lu susah sih, Li. Susah bagaimana emang kagak tahu nyambung. Punya mau saya ini, bahkan besok kedatangan tamu sepatu ganti kek. Gue juga belum tahu menterinya menteri apa ya. Sepatu ini bagaimana besok saya malu ini sepatu ganti kek. Mau apa? Sepatu ganti Pak RT. Waduh malu Pak RT. Malam-malam jangan suka jual sepatu. Suruh ganti sepatu jual. Yang baru aja belum dapet. Yuk. Kita misalnya dari lapangan apa kita langsung ngundang warga lagi kan? Dari lapangan? Pak RT, kita dari lapangan apa langsung ke rumah Pak Amir atau ke rumah siapa? Warga yang RT-RT lain udah dibilangin semua kan? Sepatu gua kesemil kan ini? Warga, bukan soal sepatu. Sepatu biarin amat begitu. Kita dari lapangan kemana nih arahnya? Ini Nanti. semir dulu nih, sepatu gua. Lapangan tulus dan nggak ketemu. Ya, gua Dah, dah. Kalau gua semir dulu hitam kelihatannya bagus. Bodoh amat ah. Susah juga sih. Jadi ibu datangnya ke rumah saya. Oh, datang ke rumah bapak. Jangan ke rumah Mali. Oh. Ya sama juga rumah Mali, rumah saya juga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lu ngapain diri le? Dampingin Pak RT, Pak. Duduk. Warga nggak ngeliat gua nanti, orang di belakang. Supaya kelihatan dong gua. Lu minta film apa? Enggak, mana lu? Bukan rapat, berantem juga. Bilangnya sih ngotot terus. Yang terutama saya mengucapkan ribuan banyak terima kasih kepada Bapak Lurah dan Bapak Menteri. Pak, Pak, Pak Menteri salah, salah. Pak Menteri salah, bukan. Lu kan nggak ngomong apa lu? Apa ngomong? Ah, maaf, kalingan sebentaran nggak apa-apa ya. Bukan mantri, bukan menteri, bukan mantri. Ya. Saya mengucapkan terima kasih kepada bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara, sebagaimana warga RT Kampung Bengek yang di RT-in sama saya. Gua juga orang tahu. Kita pada ini hari tepat pada waktunya yang tempo hari saya bicarakan atau saya undang bapak-bapak dan ibu-ibu dapat hadir di kelurahan. Pak, kelurahan. Lurah di kelurahan. Dapat undangan adalah menghadiri di kantor kelurahan. Yang mana maksudnya kita bisa bertemu muka dengan Bapak Menteri Pertahanan. Mantri. Bapak Menteri Pertahanan itu adalah jangan dianggap ini adalah jenderal. Jenderal Pertahanan. Kok jadi menteri sih Pak RT? Aduh, sih. Bukan seperti adalah si maling. Ini kok jadi maling? Si Mali itu adalah Gembala sapi. maksud saya. Ngawur. Menteri, mantri, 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 mantri. Mantri apa menteri? Pak Menteri kan jenderal, Pak. Lah. Ini mantri, mantri. Jenderal itu orang besar. Ya. Ampun, ampun. Yang mana maksudnya dia adalah melihat keadaan desa kita, kebersihan, keamanan, ketertiban. Kesehatan, Pak. Kurang satu, kesehatan. Kesehatan, kurang satu, kesehatan. Emang ada lagi mau datang? Pak. Salah. Terima kasih. Salah, terima kasih. Salah bukannya menteri, bukan menteri pertahanan, bukan. Ini mantri kesehatan. Ya, itu yang bener yang ngomong berdua dong. Bener yang mana itu? Ini perkenalkan. Udah kenal. Udah kenal, Tadi. tahu orang semua. Bapak-bapak dan saudara sekalian, Iya dong, Lurah. Terutama sekali saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Rupanya pada kesempatan ini sebagai pembawa acara salah teknis. Di sini ada yang bawain acara. Salah teknis dong. Jadi yang sebetulnya bukan saja Menteri Pertahanan. Coba jangan bercanda begitu dong. Itu jangan bercanda. Jangan bercanda. Pada ini hari adalah selesai dalam pertemuan kita yang mana telah dihadiri dengan Bapak Menteri. Mantri. Dihadiri oleh Pak Mantri. Siapa yang ngomong tuh suaranya? Saya ngomong di situ cari selebar kebun. Jangan berisik dong di belakang. Enggak dengar. Enggak dengar Iya. nih, mah. Lo kan orang baru, Iya, Mere. orang baru. Iya. RT-nya saya. Dan pada hari ini kita mengucapkan sekali lagi terima kasih kepada Bapak kita yang mana bisa bertemu muka kepada kita sampai memberi adalah apa tuh? Katanya. Memberi sepatah dua patah kata dalam adalah memberi makan, memberi makan apa? Memberi pembicaraan atau memberi pelajaran, Penyuluhan. penyuluhan, Saran-saran. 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 Lu apa ngomong nih? Masih mau berantem aja nih. Memberi itu. Memberi saran. Dan karena Bapak Menteri juga tadi udah bicara juga sama saya bahwa pada hari ini ada lagi desa yang dia akan hadiri di desa lain pun gitu, Pak. Saya tadi udah tahu, udah dengar bapak-bapak ngomong.